Čeprav se je ravno na dan volitev utrgalo nebo in je Japonsko zajel orkan Lan, to volivcev ni ustavilo, da ne bi oddali svojega glasu. Z veliko večino so podprli dosedanjega premierja, ki je tekmece dobesedno odplaknil. Njegova stranka bo v 465-članskem parlamentu imela kar 300 sedežev, kar ji omogoča mirno plovbo v naslednjem mandatu. A vlada se bo vseeno morala soočiti s težkimi izzivi. Zaradi vse starejšega prebivalstva je ogrožena japonska gospodarska rast, vse glasneje je slišati tudi rožljanje orožja na Korejskem polotoku. 今回の選挙はですね、一つは北朝鮮の脅威、これはこれまでにない大きな脅威と言ってもいいと思います。そしてもう一つは少子化であります。今まさに手を打たなければ手遅れになってしまう、待ったなし、まさに私は国難だとこう思ったわけでございます。Eden prvih napovedanih ukrepov japonskega voditelja je sprememba pacifistične ustave in preoblikovanje japonskih samobrambnih enot v narodno vojsko. Japonska ima, kot kaže, dovolj groženj Severne Koreje in se pri obrambi države ne želi zanašati zgolj na zaveznike. 憲法審査会で成案を得て、その際にしっかりとご説明をしていかなければならないと。今回選挙でですね、総選挙において 民意を得ないというものではないんだろうと思っています。 Dan po volitvah je utrip ulic, kot je to v navadi, precej različen, od zadovoljstva do razočaranja nad rezultati. 安倍さんのこの今までやってきた実績をあえて違う政党の党首に任せるっていうことがちょっと僕には意味が分かんなくて、これだけの株がね安定している中で、安倍さんにやっぱりまたお願いしたいなっていうのが僕の気持ちです。 安倍政権を倒して何がしたいのかというのが分からなかったので、じゃあ自分たちだったら何ができるのかっていうのをちゃんと教えてほしいなと思いました。そうですね、日本のリーダーとしてはちょっとやり方は汚いんじゃないのかなとか思ったりする点はありましたかね。問題が多くありすぎたので、とりあえず総理は変わった方がいいんじゃないのかなっていうのはありますね。 Zmagoslavni pohod premierja je omogočila tudi šibka in razbita opozicija, ki je državljanom ponudila premalo oprijemljivih razlogov, zakaj naj bi se volivci odločili za spremembe. Japonska bo tako nadaljevala po poti, ki jo je začrtal Shinzo Abe. Da nove volitve ne bi prinesle novih pretresov, si želi tudi Kitajska. 中方注意到日本众议院选举的结果，中方重视发展中日关系。 希望日方恪守中日4个政治文件和4点原则共识，采取实质行动，推动两国关系稳定改善。同时，我们希望日方能够继续走和平发展道路，为地区的和平稳定发挥建设性的作用。 Shinzo Abe bo z novo zmago premijer z najdlje trajajočim mandatom v zgodovini Japonske. Vodenje japonske vlade je sicer prevzel konec leta 2012 in takrat obljubil, da bo oživil gospodarstvo. Mnenja, ali mu je to tudi zares uspelo, so deljena.